Nyob zoo na, no ces kuv tuaj txog no kuv yawm txiv laus, kuv tuaj saib kuv tus niam laus txiv laus nkawd ces tuaj yuav lawv qho txiv qaum thiab pob khaub ncaws thiab lub dib no tuaj rau nkawd na. Li ntawd na yom cov phooj ywg na, hais tias hnub no yuav mus tsev no tiam sis kuj lawv muab tsis tau tau tshuaj thiab ces wb tuaj saib niag niam laus thiab txiv laus nkawd na. Pais tub ntxawg. Nyob zoo seb. Nyob zoo thiab os. Tus no yog txiv laus na, kuv tus txiv laus kiag, tus hlob kiag kuv. Koj yuag kiag li thiab ntag yog. Koj tsis thov noj kom ho muaj zog thiab. Koj ua lub no ntag los lub tsev mov koj hais os? Ua tau loj dav fo mas. Zoo kawg li. No ces kuv tus niam laus na, tus no ces tus hlob kiag kuv. No nws tus tub ntxawg tab tom hlob kuv tus no ib ob hlis ntau tej ntawd na. Nkawd lub tsev os, no yog kuv tus tub, no yog kuv tus niam laus tus. Ua neb xov tooj loj los. Los. Tus no yog kuv tus niam laus nkawd lub hoob nab na, lub tsev taws no, kuj tau lub tsev loj kawg nyob thiab. Nkawd qhov chaw no kuj dav kawg thiab. No nram no ces yog lawv tib co kwv tij. Coj loj kawg. Cov yub yas, cov yub yas. Kom niam laus nqa riam tuaj tom ob tug rau kuv tso. Tus loj tus me tau muag tas. Hnub no ne yom cov phooj ywg sawv daws thiab, hnub no ces wb kuj tuaj saib niam laus thiab txiv laus nkawd yom. Tus no ces yog kuv tus txiv laus na, tus hlob kiag kuv ntag. Tus no ces ib txwm nyob ua ke ces yog yeej yog tus ntas nphas kuv khwv noj khwv haus yom. Yeej yog muaj yawg mus kuv thiaj muaj tau hnub no thiab na. Ces yog kuj yog ib tug siab loj siab zoo kawg nkaus na. Yus lub neej yus muaj li cas los yeej thoob them rau luag npaum li ntawd, siab loj npaum li no na. Ib tug neeg hais lo lus tag nrho tias ua peb pheej tham pem uas yeej muaj txiaj ntsig rau yus kawg. Ces nyob li ib lub hlis dhau los na yom, yawg kuj muaj me ntsis khaub thuas, yog kuj muaj mob muaj nkeeg me ntsis, ces kuj tau mus kho nraum Nyab Laj, kho los tau yuav luag muaj ib hlis na yom. Tas nyiaj ntau kawg nkaus na. Tsis tau nto hli li yom. Tau 20 tawm hnub lawm. Ces ua hais ntawd uas xyoo no ces kuj ib xyoo uas kuj ua rau peb tsev neeg na yom, peb cov kwv tij muaj kev ntxhov kawg nkaus li, txom nyem kawg nkaus li na. Yus xav tias yus thiaj poob nyiaj xwb no los ua cas yus tej txiv laus los yeej poob nyiaj tsis tog li thiab, ces yeej qhov nyuaj kawg nkaus tab sis txawm li cas los mas mas ntxeem. Lub neej no yog yus tseem muaj dag muaj zog ces txeem tiag yeej tsum tau, poob tas los tsis ua cas. Ces tus no yog kuv tus txiv laus kiag na, txiv laus koj sim qhia koj lub npe saib, koj lub npe li cas? Kuv ua Tsav Huam no, kuv zoo siab hnub no koj tau tuaj saib kuv thiab. Txom nyem tshaj plaws, hnub no yeej tsis muaj ib yam dab tsi. Thaum nej nyob zoo li kuj tsis tshua txom nyem thiab, zoo li nrhiav noj nrhiav haus los zoo li kuj tag tag mus los dua thiab. Nej tus twg tus mus tas thiab ces tshuav kuv ib leeg ces yus pam pam, yus lub siab maj thiab, yus tes taw yeej ua tsis ntawm yus lub siab ces ntshe tej zaum yuav poob qab rau nej. Xav tsis tau. Tam no ntshe nej ntau xwb. Txiv kav liam txiv laus, tsis los yeej yog tsis kho rau zoo lawm ces haj yam rov qab khwv tau xwb. Ib leeg muaj ib zaug, hnub no yus ntsib qhov no lawm los ua kev kawm. Hnub no tag kev luag ces kev muaj pas has rau yus lub neej tag, qhov no ces tag lawm, kaj ntug tag kis yus tau qhov tshiab xwb. Ua neej nyob ces ua tag ces tsuas muaj li no xwb os, tom ntej ces yeej muaj yeej ua zoo ces yeej yuav tsum zoo xwb xwb li ua neej nyob. Tag li no ces kuv tus niam laus mus dam ob peb tug kab tsib rau kuv nqa mus noj ne. Yus tej niam laus niam hluas viv ncaus mas thiaj sib hlub, qee zias rau yus noj, yus nqhis los yus tuaj txog ces dam kiag rau yus noj. Tau kuv hais niam siab tias cas koj ua txiv laus twb mob cas koj mus dam lab kab tsib los suab thaj siab tias ntuj nws cog tsev. Kuv tias cog tsev cas zoo thiab los, zoo zoo. Zoo nkauj qab. Tej qaib yam nws ntuj qhua ces nws pham. Koj no koj qhov chaw dav dav koj laib cog ub cog no. Vim khiav, khiav me ntxawg, khiav tsam. Los, kuv hais rau nws tias, nws siab, cov qhov twb tias koj, nws laib taub, taub loj taub me koj, koj muab faib neeg tag koj rov qab mus thov neeg no ne, hais tsis muaj. Es kuv tias kuv tseem muab rau niam, tseem muab ib qho rau koj, tseem muab ib qho rau niam Kheej, qho koj, niam koj. Es koj pom coob ces kuv tab tsis muaj es, kuv muab rau nws ntawd ces tas ntawd no. Thov tag kis nws tseem rov qab hais tuaj tias nws muab faib nws cov neeg tas es. Ces no nws rov qab tuaj thov kuv na, kuv tias kuv los koj lus tias kuv tseem muab rau koj es, niam tias koj yuav tuaj na. Es kuv tseem muab rau koj, yog koj tuaj ces kuv tsis laib fam ces kuv muab kiag rau koj xwb na. Nws tsis teb kuv, no nws tuaj caij tsheb kuv tias yog koj yuav noj ces koj tuaj yuav ntawm vas ib taub. Nws ces Nws twb nyob ze thiab, kab tsib twb nyob no ces nws tab nws nag hmo nws pheej tias nws rov qab mob mob duav, hnub no nws tseem los ev koj los. Kuv kom los ev koj saib. Tam no cog laib los nyias tag tsis muaj. Xyooj nyiam nyiam noj thiab mas yuav. Tsis mas, cov no tshuav ab lab leeg mas ab yam khwv. Koj mus koj ces nkawd nqhis los nkawd tsis muaj tsheb ces nkawd ntuj ko taw puag tid tuaj tim no. Ces lab kab tsib ces yus mam xa mus. Ua tag txiv hluas txawm tias Thiab niam laus Pheej puas nyob, kom niam laus Pheej tuaj na. Kuv tias ntshe nws pais pem teb.